Добры вечар. Вельмі прыемна, што вы тут сабраліся. Калі да мяне ёсць нейкія пытанні, так, калі ласка, рыхтуйце, задавайце. Можа быць, я нават адкажу на іх. Таму што у нас жа тут з вамі дэмакратыя. А пры дэмакратыі, калі хочаш, то можаш адказваць на пытанні, калі не хочаш, то не. Над нашай зямлёю неба, пад нашым небам зямля, на нашай зямлі трава і вада, і дрэвы, і промні святла. Нас гэта зямля нарадзіла, яе малако мы пілі, і ўсё, што ў жыцці дае нам сілы, ёсць на нашай зямлі. Сонца нам дапаможа, яно любіць нас. Панад зямлёю падымі мяне ў светлы абшар, падымі мяне над песнёю, падымі мяне паветраны шар. Ляцець над зямлёй, ляцець, бачыць гарады, бачыць сто дарог. Глядзець на мяне, глядзець сонным позіркам будзе мой народ. На нешта выражацца прыспеў, напэўна, час. Паветрам свабоды дыхаю я. Унізе сям'я і праца, і сто неадкладных спраў, якія сто разоў я адкладаў. Падымі мяне панад зямлёю, падымі мяне ў светлы абшар, падымі мяне над песнёю, падымі мяне паветраны шар. Усім прывітанне. Завуць мяне Юзік. Я хачу жыць у Савецкім Саюзе. Я просты хлопец, я хлопец з вёскі. На пілараме пілую я дошкі. Я дошкі пілую ад рана да рана, а скутку няма, бо працую на пана. Маю заробак мізэрныя грошы, п'ю самагонку, як тут не выпіць, куру папіроскі. Я супраць прыгнёту панаў і падпанкаў, чакаю з надзеяй на рускія танкі. Witam, panowie, ja Kazik Piasecki. La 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 la. Ja reakcyjny i antysowicki. Ja рэпрэзентант ад пануючай класы. Эксплуатую працоўныя масы. Тут я праездам па справах прыватных. Справы зраблю і паеду да хаты. Мешкам у Вільні, маю там краму. Мода для дамы і мода для пана. Грошай хапае, усё будзе добра. Не жые Польска ад мора да мора. Дзякую. Класна праспявалі, усё выдатна. Усё, калі ласка. Займайце месца. Ламай схему, ламай структуру, ламай. Сістэма, ламайся. Сістэма свае раскручвае колы, а ты быў душою і сэрцам кволы. Сістэма сваю запускае машыну, а ты быў гэтай машыны з пружынай. Сістэма сваю робіць работу, каб ты быў маленькай маўклівай істотай. Сістэма піша свае законы, каб ты ўсё жыццё пражыў як прыгонны. Ламай сцэнар, ламай схему, ламай структуру, ламай сістэму, ламай сцэнар. Морозе жывеш у палёце, на крылах, на колах, на рэйках, на борце, жывеш у гатэлях, у апартаментах, на ўсіх паралелях, на ўсіх кантынентах. Адкуль не ўцякай, куды не бяжы, і тут ты чужы, і там ты чужы. Спяваў нідзе, але яно ёсць у альбоме адным. Ну, я рыхтаваўся, каб вас ашчаслівіць жа ж, каб, ну. Ведаеце, вот, такі альбом «Амерыка», ён выйшаў падчас пандэміі проста ў інтэрнэце, таму што мы дамаўляліся зрабіць прэзентацыю ў Нью-Йорку ў клубе. Мы дамовіліся з клубам, там вельмі шмат таксама нашых людзей было ўжо тады. Не пасля гэтых усіх падзеяў. І адзін, які у нас працаваў тэхнікам і гукарэжысэрам, ён якраз і працуе там, у такой самай сферы. І ён знайшоў клуб, гаворыць: «Всё робім, всё нормально». Ну, там не шмат, конечно, там 500 чалавек. Вось. І мы вырашылі, там робім прэзентацыю этой Амерыкі, і там такія песні в этом альбоме. Не чулі ніхто, ніводнай, так? Так, а что чулі? Всё. Песню назовите одну. Ну ладно, всё. А то я уже як Лукашенко, як Михалок начинаю. Америка, правильно? Альбом «Америка», какая песня? Америка, правильно? Вот, всё. О, это таксама можно сыграть. Вось. Но это я играл. А вот якую я вам хочу. Такая песня «Стена» есть в этом альбоме. Все згодны, так? Невядомую песню послухать. Премьера песни, как вы казалі, так? Добра. Я, можа, буду блыкать слова, то это ничего страшного. Но, звычайна, в Беларуси фан-клуб тут сидит на передних сиденьях, и все мне подсказывают, сказали, что блытают, и хором мне адразу, вось, ну, классно. І тады мы выходим з этого пике выдатна з імі разам. Я помню, была весна, ветер, як глыток вина. Ніхто ілюзіяў не меў, але ў душы кавёў спадзеў, і вось раптам яна сцяна. Там за сцяной каляровых брояў рой, і да зорак ты дацягнешся рукой. Ты прачынаешся ранкам, а неба няма. Ты выходзіш з дому, а дарогі няма. Ты ўдыхаеш на поўныя грудзі, а паветра няма. Ёсць турма. Ёсць турма. Валера на этой песне. Не ведаю, як тут это зрабіць? Ну, может быть, мне посунуться, а вы тогда выйдете сюда и потанчыце, не? Як вы думаете? Может быть такое, не? Ніяк? Занадта афіцыйная сустрэча ці што? Не, ніхто не. Не будете, не танчыць, не? Сидеть будете, так? Ладно. Не, ну демократия, хочется сидеть, сидите, конечно. Pardon, je ne parle pas français. Кав'ярня, прысілкі, абсент. Кніжка на стале згасае. Учора ці сёння, яшчэ ці ўжо растуць парасоні пад цёплым дажджом. Усё цемна і веры няма сабе. Усё нерэальна, нібыта ў сне, начная кавярня, агні ў акне, і водар растане, палыны напой, абсент. Я хачу з вамі думкай сваёй падзяліцца. Карацей, гэта дзіўна, але се ля ві. Мы ў сталіцы жывем, нібы на дзве сям'і. Мы жывем адначасова у двух гарадах. Падваенне асобы зрывае нам дах. Дык няўжо ж нам ніколі не склеіць, не сшыць Менск і Мінск, дзве паловы сталічнай душы? Калі раптам адчуеш камунальныя пахі, жыццё цябе возьме пятлю. Зразумееш тады, што тры чарапахі па-ранейшаму цягнуць зямлю. Калі выйдзеш у горад ці залезеш у горы, з людзьмі усталюеш кантакт. Зразумееш тады, што і сёння, і учора наша нешта і там. Эй, ла-ла-ла-ла, ты не чакай, чакай не доставай. Эй, ла-ла-ла-ла, ты не чакай, ты не чакай. Не было Галілея, нікога Мандрея, не было Сальвадора Далі. Ни Ленина, ни Ленина, ни Карла Линнея, киты, чарапахи были. Эй, ла-ла-ла-ла, ты не чакай, чакай не доставай. Эй, ла-ла-ла-ла, ты не чакай, ты не чакай. Каб любіць Беларусь, нашу мілую маму, трэба ў розных краях пабываць. Зразумееш тады, пад тваімі нагамі тры сланы нерухома стаяць. Эй, ла-ла-ла, ты не чакай, чакай не настала. Эй, ла-ла-ла, ты не чакай, ты не чакай. Эй, ла-ла-ла-ла, ты не чакай, чакай не настала. Эй, ла-ла-ла-ла, ніхто не чакае, і ты не чакай. Здоровы! Чакай не настала. Правільна? Эй, ла-ла-ла-ла, ты не чакай, ты не чакай. Яшчэ раз! Эй, ла-ла-ла-ла, ты не чакай, чакай не настала. Я апошні раз. Эй, ла-ла-ла-ла, ніхто не чакае, і ты не чакай. Uno, dos, tres, cuatro, эй, ла-ла-ла-ла, ты не чакай, чакай не настала. Эй, ла-ла-ла-ла, ты не чакай, ты не чакай. Эй, ла-ла-ла-ла, ты не чакай, чакай не настала. Эй, ла-ла-ла-ла, ніхто не чакае, і ты не чакай. Ніхто не чакае, і ты не чакай. Ніхто не чакае, і ты не чакай. Дзякую вам! Да пабачэння! Да сустрэчы! Павярнемся! Полымя ў печы, гэта так проста, гэта так добра, як з галавою залезці па колу, простыя словы, простыя рэчы, простыя словы, простыя рэчы. Прыцемкам сінім зімовай парою у доме бацькоўскім усё так знаёма. Ёсць чым сагрэцца, ёсць дзе схавацца у доме бацькоўскім, у матчынай хаце. Простыя словы, простыя рэчы, простыя словы, простыя рэчы. Усё так надзейна, усё так грунтоўна, што тут дадаць, то хіба што нічога. Можна жыць далей, дзень прыйдзе новы. Дабранач, паненкі, дабранач, панове, простыя словы, простыя рэчы, простыя словы, простыя рэчы. А цяпер можна так зрабіць. Простыя словы, простыя рэчы, простыя словы, простыя рэчы, простыя словы, простыя рэчы. Усё, вы ведаеце, класна, добра, да. Толькі трэба адно, што это апошняя песня, давайце падымем дэцыбелы крыху. Тут раней жыў цыганскі барон. Ой, ну не будзем пра гэта. Ну, проста каб цыганы зразумелі, што тут не толькі Gypsy Kings могуць класна іграць. А можам і мы, вот, беларусы, класна. Вельмі можам гучна, класна праспяваць наш гімн, наш госпел, «Простае слова». Раз, два, тры і! Простыя словы, простыя рэчы, Класна, працягваем. Простыя словы, простыя рэчы, Працягваем. Простыя словы, Простыя словы, простыя рэчы, простыя рэчы, простыя словы, простыя словы, простыя рэчы, простыя словы, простыя рэчы, простыя словы, простыя рэчы. Дзякую вам! Я спадзяюся, гэта не апошні раз. Была выдатная сустрэча, можна сказаць, творчы вечар. Вы выдатная публіка, шчыра вам дзякую. Ну ўсё, цяпер ужо яшчэ адзін раз пабачэння. Усяго лепшага. Дзякую вам! Пакуль, да пабачэння.